Une femme mystérieuse, dont la beauté trouble mes sens, se tient debout, silencieuse, au bord des flots retentissants. Ses yeux, où le ciel se reflète, mêlent à leur azur amer, qu'étoile une humide paillette, les teintes glauques de la mer. Dans les langueurs de leurs prunelles, une grâce triste sourit. Les pleurs mouillent les étincelles, et la lumière s'attendrit. Et leurs cils, comme des mouettes, qui rasent le flot aplani, palpitent, elles inquiètent, sur leur azur indéfini. Comme dans l'eau bleue profonde, où dort plus notre trésor coulé, on y découvre à travers l'onde la coupe du roi de Tulé. Sous leur transparence verdâtre brille, parmi le goémon, l'autre perle de Cléopâtre, près de l'anneau de Salomon. La couronne au gouffre lancée dans le ballade de Schiller, sans qu'un plongeur l'ait ramassé, il jette encore son reflet clair. Un pouvoir magique m'entraîne vers l'abîme de ce regard, comme au sein des eaux la sirène attirait Harald Harfager. Mon âme, avec la violence d'un irrésistible désir, au milieu du gouffre s'élance vers l'ombre impossible à saisir. Montrant son sein, cachant ce que la sirène amoureusement fait ondoyer sa blancheur bleue sous les mailles vertes du flot dormant. L'eau s'enfle comme une poitrine au soupir de la passion. Le vent, dans sa conque marine, murmure une incantation. Ah, viens à ma couche de nacre, mes bras d'onde t'enlaceront. Les flots, perdant leur saveur âcre, sur ta bouche en miel couleront. Laissant bruire sur nos têtes la mer qui ne peut s'apaiser, nous boirons l'oubli des tempêtes dans la coupe de mon baiser. Ainsi parle la voix humide de ce regard céruléen, et mon cœur sous l'onde perfide se noie et consomme l'hymen.